guys, ego kangai bai chini tiprajwk bai bai pa iko KTM bai khai boro KTM kokobor jar bai chela samlama se tepan pudi ba kita lawan ni iko paja iko te khoroksa tiprajwk bwrwi Wansa boy osa berai viral se ngai tongju kha tar mane no tiprajwk bwrwi rok no jesebano bujirodi borok khnaya hanmani kokemo se khoroksa tiprajwk bwrwi to kubuni bongso bai hamjagoi kajagai tabo social media viral tongma to norong nungna Wansa ni chokora kalaye duko manmani pore to social media wo phai sabai mani norong nungna hinggakai mutai hanya mangpili bo hanya hai kasai pajuka tarmane tiprajwk bwrwi rok jefuru Wansa bai thuka mana afru se khashi sinai ba afru se khashi bayu amte hanya mangpili barbano kasawi phayu।